Alright, iti dito nga gundaway nga rod kete inte man ah denggen ti pa nakaibasa dati napadayawan na surat nga may kanbiyag ita nga malem ti problem of the day ni Ignacio iti Cagayan Valley nga ina pinauluhan iti basta kasken kakasin yung nga gwapo babaero. Sagudayan nga rod ti surat ni pagayam nga Ignacio. Dear Kasin, sakbay man ngayon iburay ti pakasarita kasinyong kablaawang kay man iti naragsak nga aldawyo di Tanemars Studio. Kastapay akablaawak dagiti padak nga dumdumngeg kinagbibuyay ti deto nga programa nga pudno nga makaliwliwala unay ken makaited adal. Ket gapu ta addaanak iti parikot iti agdama naawis tiriknak nga mangibinglay ti pakasaritaak ta pagkidawak pa yan ti pamalakad yon nang runa kadagiti viewers nga nalalay nga mangted balakad. Kas taunay ti ragsak ko kasin yung idita inaklon na ni Claudine nga nabayagan nga inararem ko. Kas taunay ti ragsak ko kunak ngamin adayo ti gidyat ti langami kini Claudine. Siya sa anak nga napagasatan iti langa ta sa anak nga gwapo ket pamatik patsek nga saan nga may bagay ti langak iti kinalapsat wenno kinapintas wenno kinapusaksak ni Claudine. Ni Claudine kasinyong ket may ibilang nga mistisa na pudaw natarid ti agong na nga ti maibagay ko makenkuana ket pada na matlaeng nga napudaw wenno nagwapo. Ngem sa anak nga naawanan namnama idi taarmek ni Claudine kasinyong taoreno sa anak managwapo napudno met ti panagayat ko kenkuana. Nagagatak responsable taadda anak iti natalged at trabaho saan kumet napaglastog wenno pagpangas idi agbasbasak idi agad adalak ket kanayon nga nangangato ti grades ko adda aklata iti adalata honor ko ken mismo nga trabahon tinangsapol kanyak idi ta makaturpusak iti kolehiyo gapu iti kinalaing ko idi agad adalak ket inaramat ko deta nga kinalaing ko tapno ti kasta ket maadaanak iti napintas nga kasasaad iti agdama nga mabalin ko nga may ipagpanakkel kini Claudine nga kaayan-ayat ko. No kasano ragsak ko kasin isomet kastamat ti panagsiddaaw ti kaadwan nang rona ti pamilya ti gagayem ko ti tattao iti aglawlaw nang rona kadagiti marites nga anya kanot impakpakan ko kini Claudine ta kinayat na ti kaskanyak nga saan met agwapo. Baka kanuno ginayumak wenno nagaramatak iti gayuma tapno no aklonen nak ti babae nga ipatpatig ko. Ngem saan ko ngayon pangpangag dagita nga sasao ti tattao. Imbag ta adda ni nanang kanayon nga kanayon nga bilib na bilib unay kanyak ni nanang ko. Ay nabarok. Sa anak nga mas daaw no apay nga inaklon na ka ni Claudine dinto nga nakapinpintas iso na nang wenang yamanak ta mamati kay kanyak adda pa nagbilibyo kanyak saan nga kasi ti dadduma nang runa di kita kakabsat kung kantsawan dak ay nadi mo wi pangpangag ida anak ko amog nga kabailam iti makaasawa iti napintas gaputa nasaya at ka nga tao nasaya at ti panagpuspusong baraw kaday tala unay ti kang runaan nga nakita ni Claudine Kingka. Winanang natalged ti trabaho gaputa inaramat mo ti sirib mo ken responsable ka nga tao ket amok agbalin ka to nga responsable nga asawa ken ama iti buklen yun to nga pamilya. Kasta nga talaga ti panggap ko nanang kadi panagnek ko ken ni Claudine nga saan to nga babawi ti pangedeng na nga inaklon na nga saan nga nagbidot iti desisyon na
Nga kadagupan mi nga nagaram ken ko anak at siyak ti pinili na. Nagadudag iti gugwapo nga. Nagaram ken ko nanang. Ay naananwam ti gwapo no saan mo takasking ka nga responsable ken nasaya at nga tao. Agyamanak nanang takanayon daklat nga supsuportaran. Ketuan na anak ko. Ala, iti amin na banag kasuportaran ka. Kat anyang nga ti plano yo ken Claudine. Panggap ko nga ijayan ti panagkalay sa amin nanang. Alangwang nga anak ko. Kartingam, iapuram ta amangan no agbabawi maitimog kat nanang. Ay ko Ay ko Anyan ibagbagayo nga baka agbabawi kang ay saan? Jog ko laday jay anak ko. Sigamot nanang. Di kaya't ko asawan, ala iya purayo ta, magagaranak nga maadaan iti apo ko nga mistiso wenno mistisa. Ay, alagad bareng napigsa ti dara ni Claudine ananang nubilang laeng. Kay huwad tapno maka apo ko akmot iti adalahin na nga mistiso ken mistisa. Ta ipangaskon to kadagiti kasadarak dito nga kanayon da nga kantsawan nga pasid tayo nga nangingisig nga awal lang nga kung kunada. Di ba panunutin di kita nanang di kaskaso ida uray man no saan kami nga gwapo kada napipintas nga anak ken apo ko yung at least nasisirib kami amin. Ay, day tamot ti maipagpanakil ko kada kayo ken nasaya at ti panagdakil yaw ta nasaya at ti panang padakil mi kada kayo day di amayaw. Uy nanang. Alangar nanang. Taplanwag nga raw ti panagijayak ti panagkalay sa amin kini Claudine. Alakit pa kaamuan nak to anak ko. No aklunen na wano umanugot to iti ijayam nga kasar. Inkadeng ko nga rod kasin yung ti panangijayak ti panagkalay sami kini Claudine nga kayan ayat ko. Nga sa anak nga sigurado no anya ti agbalin nga reaksyon ken anya ti agbalin nga sungbat na. Ngem gapu ta ipatpateg kunay unay ni Claudine ket saan kon nga kayat nga mapukaw iso na iti biyag ko. Intortored kon ti nagpropose ken kuana. Ket no kasano ti ragsak ko idi inaklon na ti idatdaton ko nga ayat. Ad-addamanen ti ragsak ko kasinyong. Idita. Yes. Yes, Ignacio. I will marry you. Ay nabayagan ngayon uray ko nga ag-propose ka kanya. Talaga ka di? Agpaiso ka di, Claudine? When? Gapo ta ipatpateg ka unay-unay. Ken, talagang, umanugot ka nga makikalay sa kanyak. Kituan, api nga mas daw ka. Ay, yes! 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 Uray no adda kami di iti mesa nga public restaurant when no mesa nga public place. Ket, Jagnas baalan ti ragsak ko tiriknak kasin ninyo nga nagpukpukawak nagikikisak gapo iti napalao sa ragsak ko. Ket iti day tamatlaeng nga aldaw ditan nga plinano mi ti panagkalay sami ken ti panangbukel mi iti bukod mi nga pamilya. Aging nga ka di itakit na kasta unay pailaing ti isem mo, Ignacio. Di mo amin amuno anya ti marikrik na kita, Claudine. Kasta unay ti ragsak ko. Amom ka di nga. Siya kon ti kararagsakan ken kagagasatan nga lalaki ti lubong. Gaputa inaklon mo ti. Gaputa inaklon mo ti panagayat ko iding naraglagsak ak manitanta imanugot ka nga agkalay sata. Ket api ko mga mas tao ka. Dinto nga napaneknekamat ten kanyak nga napudno ti panagayat mo.
Ha? Talagang saan ka agbabawi? Oh, dayta ka manen. Ti ka di manen langam, ti rason no api nga mas daaw ka nga inaklon ka, ken imanugot ak nga makikasaraking ka. Di mo latawad may iti panunot ko dayta. Ngamin, talo kay nga kakabsat, nga paasig nga babae. Mm, paasig kay nga mistisa, nagpipintas kayo. Asla artista tila ngayo. Ket anya ko matiisyo jay. Nga di kiti duwang nga manangam. Paasig met agugwapo dagiti asawa da. Mm, ket saan ka di nga? Saan ka di nga? Kantsawan da kanto, ano? Ay na, saan na kasjay da manang Gretchen kini manang Marjorie? Ngim Claudine. Ignacio, di mo panunutin dayta. Nuwas ta. Napudno nga talaga ti panagayat mo kanya. Kitwen api agdwa-dwa ka di pailaeng? Saan met? Napanik na kambatan. Nga napudno ti panagayat mo kanya. Kas ti kinapudnot panagayat ko ken ka. Ket tapno no, ad-ada nga maipaneknek ko ken ka. Uri no saan tapay nga nagkalaysa. Nakasagana akon nga mangipaay ti amin-amin ko ken ka, Ignacio. Ha? Iso ka di nga. Iso ka di nga. Kinayat mo nga umayta dito yung motel. Ti amok no may talag sarita. Ay na, isunto matla ti pagtinagan na. Isunto matlaing ti pagtungpalan na, Ignacio. Agpayso nga saan ko pa nga impaay ti kinababaik ken ka. Kabayatan nga agayan ayat ta. Tangamin, subsubo ken kalaeng. Taamangan ko na, isulaing ti gandat mo kanya. Ay saan? Angim gaputa, injaya mo ti panagkalaysata. Isapsapat ang aroden ti panaghani mo ta, Ignacio. Binigla anak mo. O apay. Ay, kumagat. Kumagat impakaamom nga nasapsapat ha. Tapno tapno anya. Tapno na isaganaak. Api nga naskan nga isaganaam day nga bana. No talaga marik na ti duwa nga agayan ayan. O rin saan kayo nakasagana. Go. Kan dapat nakasagana kayo ti anyaman nga oras. Sa bagay. Umat ka di problema kanya. Angin, kayat mo ka di? Ha? Nga adan mapasamak ka data. Una. Di kinagpaiso na. Hindi pala nga arara pa apa. Ngayon siyempre. Suspect ti. Di pangadeng mo. Gaputa mo kasal sa limet-metam ti kinababaeng. May kayar dito yan. Arakupin ka man? Ay na. Saan mo unay panunutin? Nga gaputa saan ka agwapo? Ket saan ka nga ayatan? Ti inayat ko keng ka Ignacio. Ket deta. Kinadalos ti pusom. Ti buo nga kinataom. Saan ka nga talangam? Agyaman na. Claudine. Kastamot kanya. Angim siya. Malaksid ti kinapintas mo. Dahil kinaman nagpakumbabam. Kinasimplem. Uri no mestisa kang simple laing ti panagar-arwat mo. Simple ka laing nga babae. Kenti kinasayaat mo. Kang kanguronaan ti amin. Ti panangipariknam kanyak. Nga napategak ken ka. Ipatpatig ka unay-unay. Claudine. Ipatpatig kamit unay-unay. Ignacio. Mabaling nga rin awagan ka na bakit? Yan tangay agkasartan tumatan. Ket awagan kamit itilakay. Nagmayat nga dingdinggan. Nga awagan nakalakay. Agkakarod na kiti bibig mo, Claudine. Itay pailaing nga nakasagana. Nga agururay, dagiti bibig ko. Nga ilanang mo.
Pangilanangam kadagiti bibig mo, Ignacio. Dito yan. Kasladyak pala mamati. Iti dayto nga gundaway. Magunod kon ti kinababain. Matagi ko akan, Claudine. Ganiti agnanayon. Ket si kantolaing ti agtagi kwa iti amin-amin ko. Ti pusok, ti kararuwak, ti bagik. Kastamat kanyak. Si kalaing ti agtagi kwa ti amin ko, Claudine. Siya akong tinangikat ti pagan-anay ko. Ado unay nga maisaumon. Pasensya ka. Nervyos sa klaeng. Siyempre, damo nga da mapasamak ka data. Damo tat agkanaig. Iso nga, pasensya anak lakuman. Pasensya anak lakuman, Claudine. Ikatikpit ka rin din ti pagan-anay ko. Tapno agpadpadatan nga lamo-lamo, Claudine. Bakit? Wow. Nagkinis nga talaga ti kudil mo. Ure no. Nakadim ti silaw. Makita nga talaga ti kinapudaw mo. Dinto nga siya. Ure no. At dapay lang nabatbati nga ranyag ti silaw. Kas na di nakmakitan. Saan met si kamet? Awan ti anyaman na kanyak, uri nangisit ka. Importante, nadalus ka. Agyaman agnukas ta. Nangisit kami nga agpada danahan ng kintatang ko. Iso nga amin kami nga kakabsat, nangingisit. Pati digit ti apu ko da, digit ti kakaanakak, nangingisit. Angin, baring no, agkaanak tanto. Mahaluan mo't malaukan iti kinapudaw mo. Kat baring na pigsamat ka no ti darami. Nasaya at no kasta. Adanto ka no may pagpanakil, linanang ko nga apu ko na. Nga napudaw, natarit ti agong na, sana kas ka na kami. Ore man kidi anyat lang ati anak ta. Basta lakid di na impapuswan nga ipatigta kat dayta ti nasisita ken anyaman nga bunga ti ayan ayat ta ke blessing manipod kini Apo Diyos. Hunmat kidi. Alangan mo din. Tapno makaaramid tan iti anak ta. Ti bunga ti ayan ayat ta. Okay laging ka. Ngagsikog ka nga. Nga di ta pinagkalaysa. Usumat itan ngagkalaysa. Uri no masikugan ti babae saan ka di. Adam Amok. Eje San Fernando. Isa mo ibagbagan. Aslam Amok ba dito ibagbagan? Alangan ro din. Wow. Mabaling ka di nga. Sakbay nga rabawang ka. Palubusan na ko mga romansaking ka. Hindi pa lang amin nga arapa-apag. Imagine. Ay nga, sige. Go lang lakay. Kukwamon ti bagi ken kararwak. Ti buo nga kinatao. Kahit mabalin mo nga aramidin, di kahit mo aramidin. Unay nga gasat ko. Di pa laing nga arapa-apag. Nga kirab-kiraben na duwang mansanas mo. Alakit sige. Aramidem. Diyos ko haya. Pink na pink. Anya? Itaak lang nga makakita ti pink nga kastoy. Anya, ti kahit masawan. Malaksid ka digiti mabibuyak. Italaing nga makakita ka. Adagayam talaga pink nga. Nga anya. Di mungay mo. Nakakiyukit ka. Bikas na mas daw kalaunay. Kay ayok na ron. Ay na. Apo. Ignacio. Nagmayat nga mamalan.
Nagmayat ako nukunutan. Ignacio. Subyalang kanto. Pumababak. Ay na. Kita man no pink man la dito eh. Sigang nga talaga. Anya ko mati sa bali a kulay na. Kat napudawak. Alamat nga nangisit dita. Sa bagay. May medmadlag no makita. Up close and personal. Alang aruden go. Wow! Nagmayat gayang tilanganan no hanga kastot. Sanga nangisit. Ti kulay na. Ape anyat lang na ayan no nangisit. Agwa. Ay, saan ba't ka pa nang saan mo ko mga tagidaksin? Nga madamat imo na nga babae ti biyag ko. Okay lang kanyak. Kas kanyak, adamat imo na nga lalaki ti biyag ko. Ang ngapay katawa ka. Saan nga kasto ti kulay na. Ay na. Nasiling nga na pink kakasla mo lang dito tarabaw tiyan taduaman sanas mo. Kat anya ko mga ekspektaran kat napudawa. Mistisa Isupay mas daawak lata. Naglamuyot pa eh. Saan nga kas ka dagidado mga medyo nakirsang. Anya? Daya nakirsang. Aman. Dadigit naglamuyot. Oh my God. Oh my God. Sala ka lang ubing, Ignacio. Pasensya kan. May ruwamak to siguro. Mita. Pasensya kan no. Kasla, mas daawak pa ilaan. Kasla amasak pa ilaan. Alakit din. Nagbanglo. Oh my God. Ignacio. Apo, kasta unay ti aring na. Kasta unay ti asog na no dilaak. Sige, paragsakin ka. Tatno ad-adda nga di ka agbabawi. Ngay manungot ka nga makikalay sa kanya. Aramidik ti amin tapno. Paragsakin ka, Claudine. Ignacio. Nagganas. Nagimas. Ket ita. Pag may saan tangaro din nagitibagita. Sige. Ni? Apit katawa ka. Makakatawa ak lang. Amay. Iya si ko deti kuak garod ka deti ko kwam ka. Nagadaya ti gidjat na. Kas lagatas kin kape. Anya? Tila na madlaw mo. Sa ama kita man eh. Naglasin ni. Kas taon na tingisit na neti armas ko. Dinto nga deta kinababaim. Kas taon na ti pudaw na. Nga adapi pink na. Ay na. Tila da nga madbadlaw mo. Alakit din. Wow. Rugyam nga rutin. Talaga. Pasitsya ka no alis to ak lang aglipas. Sabsabali ngamin tirik na kinarugsok. Ngamin. Makaparugso ti kinapintas mo. Ti kinapudaw mo. Ti kinapusaksak mo. Ala, sige, okay lang. Sana bale, agpaminduatan to. Kat saan kung to ni palubos ng aglipasak nga di ka pala naglipas. Ala, sige. Okay lang, Ignacio.
Oh, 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 Claudine. Ignacio. Oh, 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 naghihimasan. Nagkanasan. Mistisa ko naman. Oh, oh, Diyos ko. Bayat nga. Mangmangin ko ti asog na. Adada nga. Rumugso tirik na kit. Aglipas ako. Sige lang. Oh, oh, Agyaman ak, Claudine. Agyaman ak, mat, Ignacio. Sabay ko matagbunga ti ayan ayatan. Sabay ko pagsaritaan ng arudan. Ti pa nagkalaysata. Ang imagina nga tapilaan. Oh, si Kagayam, ipag-Gretchen. When, Ignacio, nadamag ko nga engaged kay Gayaman kini ading ko nga Claudine. Ay, when ipag. Pasensya ka na no. Awawagan kan ti ipag. O rin no saan kami pa nga nagkalaysa. Okay lang. Di nagpaiswan na. Kanayo na ka nga istoryain kada kami nga manang na ni Claudine. Kaya naragsak kami. Ta may bilang kanto ni ti pamilyami. Ha? Talaga? Kat api ko api kasal di ka mamati. Kwa, mas dawag laing ta. Nagalistudak nga nga imbilang iti pamilyayo, idinto nga anya. Idinto nga, maigidyat tilangak kada kayo. Anya? Sa anak nga gwapo. Akas kadagiti asawa yo kini Manang Marjorie, ni Ipag Marjorie. Ay na. Saan nga gapo tagwapo dagiti asawa mi kini ading ko nga Marjorie. Kat naragsak kamin. Ha? Apalam mi nga rod ni Claudine. Ta amin nga isistoryaen na may papanking ka. Ti kinataom, ti ugalim, no kasanot pa ng tratar mo kini Claudine nga kabsat mi, ay na isumad dagiti awan ka dagiti asawa mi, ha? Gwapo nga agpaiso dagiti asawa mi angem. Saan damat nga mapmap na gapot kinagwapo da, adot solisog di taglawlaw da. Iso nga rod nga ay na siya ka mismo itinang singasing kini Claudine nga no agayat saan na kami nga tultuladen. No agasawa saan nga kas kadagiti babayaw na dagiti asawa mi. Ha? Taapay mo. Ket nagugwapo dagiti asawa yo. Padayo mo laang mistisa. Gitwen angem. Ananum ti gwapo no babaero met. Ti asawak sadot. Mangnamnamalata iti pamilyanan. Ken maysa saan nga basehan deta kinagwapo deta talanga ti kinaragsak ti maysa nga babae. Iti agbalintong asawa na. Damag ko ket natalged ti trabaho. Wenno napintas si trabaho, napintas si sapol mo. Adamot. Ken kunan Claudine kada kami. Kwa nasayaat ka na panagpuspusom. Saan ka unay nga nabisyo? Pudno ka di nga. Manmano ka lang nga ginumiti arak? Ada okasyon kasi. Kasta ko mama, di kita asawa mi. Ay, nagwapo nga agpaiso ang imamartek mat. Sapay la babaero. Diya ka mo makaging ka ita kat agbababae da pailaang. Iso nga, sika, ipateg mo ti kabsat mi ket saan mo tong isuksukat.
Saan to nga mapasamag deta ipag? Ipatpatig ko unay-unay ni Claudine nga kapsat yo. Ket arabidik ti amin, tapno maipaniknik ko kada kayo, nga pamilya na. Nga napudno ti panagayat ko kenkwana. Alakit na sayaat no kasta. O, awagan ka ro din iti bayaw, Bayaw Ignacio. Agyaman na, ipag Gretchen. Ay dagat makisango kamot kada kami bilas. Ah, alam mo bilas ngam sa anak unay nga makabayag ta. Apay. Mabuting ka kadi kini Claudine, mabuting ka iti asawam. Ay na, di na ka magtuladen kini Dennis. Ni Bilas Dennis. Ay na, aramidin mo lang tati kakit may. Pudno day ta. O Bilas Ignacio. Dapat ipakita iti asawam nga sikati lalaki, sikati padre di pamilyan to. Eh siyempre, saan ka nga agpapa-under keng kuwana. Sa bagay, agduma nga minti sitwasyon tayo. Bilas Ignacio. Pudnuti ko na ni Bilas Atong. Siyempre, amin nga ibagan ni Claudine agad aramidem. Amin nga ibilin na tong palem. Saan nga kaskada kami? Maaramid mi ti kagat me. Anya ti kayo asawin? Bilas. Ay, siyempre, mabuting ka nga mapukaw mo itibiyag mo ni Claudine. At siyempre, may gidyat launay tilang nga tayo. Siyempre, da kami. Saan ka pananguyaw? Nakajakpat ka, Bilas. Mas daaw kami nga rin kini Claudine. Kinakadungag, gwapo nga nagarim keng kuwana. Si kakit ti pinili na. Di kami. Bilas. Atong. Ay, word. Tiyan mo di ko agad agang-angaw. Tiyan mo mang pra-prank lang ni Claudine. Ang ibsamad. Talagang ingkanlay sana kan. Dan samad ti anting-anting mo. Bilas, Ignacio. Awan. I-share mo manggid Labaring no makadagit kami pa, iti ubeng. Nagasgasat ka pengemda kami. Tatay inaudi kadakwada nga kakabsat, iso tinakasawam. Anya? Anya ti kayo asawan? Ay, kit bumagbakit ba't tinati kiti asawam Bumirok kami ba't ubing Nga, pagjokeran sa paminsahan. Ay? Agam siya, saan mo nga aramidin day ta? Abangan no isot pakapukpukawam kini Claudine, katday. Nakajakpat ka lang karo din. Mapukaw pa Agam da kami. Maaramid bilat ta. Taadulat ta di ta, dagiti kumpet. At siyempre, kita mat tila kami. Ay din to nga sika. Sigurado nga awan ti amumlatan. Ay kwa. Unay. Sige. Itagay ko lahat maminduan dahil nakon. Amok, mawatan me. Mabuting kageng Claudine. Tama nga no, kaungat na ka, isina na ka. Di kan to makaasawa, hindi kas kinapintas na. Alam mo na Bilas, mawatan na ka. Unay ba't di kito yan? Naglalastog damat guwapo da nga agpaiso. Naglaad mo yung ugali da. Ibagada pa mismo. Ipuddo da pa kanyak nga. Di kinababaero da. Jakto aramidin da ita. Jakto polos aramidin kay ni Claudine. Tiar aramidin da. Kadagiti asawa da. Toladik to. Diti idol ko nga agibas basat surat iti Neymar Studio. Ikasin yung nga uri ni gwapo. Saan nga babaero? Inakon. Kahit amangan no, sa pulen akon, ni Claudine.
Anya ayati problema kadagiti abirat mo anak ko. Naglalastog da nga rod nanang. Saan ko lang pagpagapo kini Claudine ken da ipag Gretchen ken ipag Marjorie. Talagang tutupak ko may da. Ape aya anya ti problema anya ti raraminid naging ka. Good, naglastog da nga rod. Nasladalay parparupa kanya nga isuda ket gwapo ket siya ket pangit. Kay bay amlatan madi Kay agpay sumud baraw. Anya, si kamot nana. Ay na, agpay sumud, nga gwapo da, si ka. Saan ka agwapo? Angam. Saan nga dayta kuma? Ipakasairan tirik na manak ko. Saan ka kuma paapektaran ka dayta? Agserbi kuma nga karitkin ka. Nga ad-adda nga ipaneknek mo kadakwada. Ikinapudnot panagayat mo iti asawam. Nga saan nga dayta kinagwapo wenno kinataer ti pagibasaran ti ragsak ti maysang asawa. Ipaaymot amin na kasapulan ni Claudine nga asawam. Ipakitam, ipariknam ti kinapudnom kenkwana. Babaen iti saan mo nga panangaramid iti saan na nga kayat ti pakasakitan ti riknana. Agbalin ka nga responsable nga asawa ken amanto ti agbalin nga anak yaw. Kadamag ko kay babaero dagiti nga abirat mo. Napiklan ko naman nanang. Ipagada pa'y mismo kanyak nga agbababae da di dala mabain. Iso nga raw, saan mo nga tutupan idan ta saan mo nga kalebel ida. Kasi lati bagbagada, tati agpaiso, apalan da ka. Gaputa addaking ka, dagiti awan, dagiti sapsapulin, dagiti asawan na kadakwada. Makitam to baraw. Ad-addan to, nga nagasgasat ni Claudine nga nakaasawa iti awan gwapo na agaskin ka. Ay naninanang mapanapalaman, ibaga-baga ti kasta. Gagpay sumat. Nagasgasat to isunang dagiti kakabsat na nga nakaasawa iti gwapo. Namin adu adaras nga inaramid ti digiti abirat ko ti kasjay kasinyong kastaone panangkantsaw da kanyak. Mabainak man nga saan nga sumango. At kayat ko may yasidig ko triknak kadakwada ket may yasidig damot triknada kanyak. Aglalo ket agigyan kamilaeng iti maysa nga dakkel balay nga impatawid dagiti naganak kada Claudine ken kastamaten kada ipag Gretchen ken ipag Marjorie dakkel balay. Ket imbaga ken ni Claudine nga anya nga tanong agabang talatan. Bayat nga awan pa iti bukod ta nga balay. Ha? Ay nasaan yun? Isupay. Nagdakilan dito yung balay. Saan ba nga nailat dito yung balay Naglawan tupay. Dua iti kusina na. Dua pa iti salas na. Kinagadadupay di kiti silad nga saan nga maus usar. Oo. Anya ka dito problema. Kwa. Agpudno ka kumakanya. No adda problema, Ignacio, lakay. Ibagam kumakanya, takas ta ti agasawa. Awan. Ay na. Sa anak mamati nga awan ti problema. Ibagam kanya. Masair lang amin ti riknak. Ta. Datang kanahin dak nga kantsawan, dagita abirat ko. Ay nanambayag ni kanahin kong ibagbagaking ka. Kanahin kong ibagbagaking ka nga sa among ipangpangag ida. No kantsawan da ka bebem na ta. No sumrag dito may isang alapayag mo. Rumor dita bangir kas jay. Saan mo nga dibdib-dibin? No anyaman ti ibagbagadaking ka. Taamom. Si ka mismo't makaamo nga saan nga pudno ti ibagbagada. Ano nga saan? Pudno mo ka sa anak agwapo. Apay no saan ka agwapo. Importante, ipatpatig ka unay-unay. Wenangam kas nadalaan niya nga.
saan mo nga tutupan ida, lakay. Ti importante, ad-adda nga sika, ti adanakem na. Sika ti matino kadakwada. Uri ni bagbagada ti kasta, kaya't nasawan, insecure da laking ka. Ha? Api ko mga ma-insecure da. Naggugwapo da, dinto nga siya, day takamanan. Diyak man kaya takasta nga raramidem nga, agse-self-pity ka. Nakalay mo lang ibagbagan ka kasta. Apektado ka laonan ni bagada nga saan ka agwapo. When ata na pintas ka nga asawa. No kung mapangit ka nga asawa kapadak, okay lang ibagada nga pangitak. Katabi nga nagbugkaw ka. Masayang nga tirik nak. Kanayin lang kastadan. Katabi nga apain nak. Siyak lang nga di mangilablaban kinggan. Ultimo kakabsat ko. Isakit da ka. Gabuta patsyenda. Nga napudno ka kanyag. At adapin nga apalandak. Nga uri no, ibagbagam nga saan ka agwapo. Ngayon adda nga addaking ka, di nga sapsapulin da iti may isang asawa. Dito ko mati panunotem, Ignacio. Huwag nga madimit tarik na kamin. Kanahin dalay parupa kanya ako nga saan nga maibagay tilangaking ka. Ket, apain na kasta. Papanam! Naklag pala miis nila. No, apeng amin nga tinakahit nga makisina kami. Kabailak mo ti agabang pailahin. Natalaan nga. Mabaybayagak lang makaurnong iti pagpabalay mi. Ngayon, di namat kahit ngagyang kami diyabalay. Tana ulit. Nak mapilag palamiis. Waiter. Sir. May sampay nga bakit nga beer. Ay, sige sir. Waiter. Sir. Nagdabay ti mesa nga pala dito nga mani. Ay, sige sir. Wait, ang muna da kaya nga birat ko. Porque guwapo da. Kasi naklatan. Saan nga puta, guwapo da. Tagtagibas itin naklatan. Guwapo da ngagpay sa akin. Awam mo tinatalgad nga trabaho da, kas kanyak. Anya di pagpangpangas da? Pagpanpanakil da? Gabot kinagwapo da? Listo da nga makababae, makachiks? Uri sana kagwapo, kayak detan no, kayat ko. Agi mo dyan kayat. Dati tibirin, sir. Sige, maminsan doon, di pa nagbayad ko. Sige, sir. Uri no sa anak kagwapo. No kayat ko kuma, kabailak iti agchicks. Kabailak nga liputan ti asawak. Nasaan lang nga ti kinagwapo ti mabalin kong aramaten tapno no kumpet ta babae kanyak. Abi, gapo ta gwapo da, listo da makadiks. Hangko kaya? Kayang mo da. Ani serbit ta kinasirib ko. Anyat serbit ti kinaaddak, ti natalgid na trabaho. Nagalisto ti agbayad ti babae di da. Nagalisto ti Nakalisto ti makipling-pling dita ka. Maamuan da lang nga napintas trabaho, dakil di sweldo ko kay kumbandan. Maamuan da lang nga. Basta. Napunwanak to na ta kada kita nga abirat ko. No kaya dag, kikinalangan kami. Kaya da kayak man. May patpatik ko ngamin ni Claudine. Kaya nga liputan di asawak.
naginumaklatan. Saan ko nga tutupan dagiti nga. Abirat ko nga kunamlan kakabgwapo da pangit met ti ugali da. Uh, uh, uh. Ni. Tas gaday ni balasang kung sa babae nga kumit kita kanya. Alis to ko lang ang mahala dahil nga babae no. Red ko ang nakababain tinaramid ko idi nga rabi kasin yung naturugak iti maysa nga pagiinuman. Ngajak pa'y naibibus na in-order ko nga beer. Gabo iti sakit tinakem ko kadag iti abirat ko. Naglemes sakit ti arak. Nga jak manlapinan panunot nga madandanagan gaya man ti asawak. No sa dinno ti ayan ko kenanya ti aramid. Dagusak ang nagpakawan kabigatan na kasin. Pakawanan na kuma. Claudine. Amok kadakkel ti basol ko. Pinagdandanag kang agpatnag. Mas daawak namin king ka, Ignacio. Amin met nga panangdungdung ngukit. Ititid ko king ka. Apay, agdwa-dwa ka di pa ilang iti marikrik-nak. Saan? Saan bakit? Kapay nga rod. Apay nga masair tiriknam. Kadagiti ibagbaga dagiti abirat mo. Kadagiti daddo mga tattao. Apay nga kaslang kagurami dano ibagada nga. Ibagada nga nakajakpat ka. Ibagada nga nagswerte ka. Nga ginayumanak. Saan ka di nga nagsaritaan? Taday nga banagin. Nga saan nga tilangam? Di nagipasarag. Iso nga inayat ka. Uwin amok. Iso nga rin nagpakpakawan. Kidkidawak ti pamakawan mo. Nakalipat hag. Ngam siyempre tao aklain nga masaktan. Sa irlatrik na kadakwada. Isungor nga kahit kung umadayuta tapno na maliklikak ida. Umurim no umadayuta. Ngim saan to nga umadayo dagiti tattao nga manglalais king ka. Nga manguyaw king ka, mangkantyaw king ka. Adan tulat ta. Dagiti kaska dagita abirat mo. Kaska dagita babayaw ko nga manguyaw mangkantyaw to king ka. Tila kayat ko kuma Ignacio. Saan mo nga ipangag dagiti nga. May bagbagada tapno saan na problema kita Di mo pa yung napupuutan nga binugkawan nagsinong bata. Nag-apataga po ka dahil nga bana. Sungarod nga. I'm sorry Claudine. Bakit? Saan to nga maulit? Ngayon kasano no kantyawan da kan tumanan kat masayar man tarik namon. Kat pumanaw kan tumanan nga jak amo na papapanam. Di mo lang mo no kasano dandanag ko. Pinidip mo cellphone mo. Di ka na pinanunod tirignak. Sungaro na I'm sorry. Sorry jak to naramiden. I'm sorry. Pakawalan na ko ma. Makawalan na kumabakin. Pangasim, makawalan na. Kalpasan, iti na impapuswan nga panagpakpakawan ko, panagkidkid daw ko, iti parang pakawan kanyak ti asawak. Pinakawan nakmat kasin, kat saan kon, wano ingkadeng kon, iti bagi. Nga saan kon ton, nga aramidin, tinaramid ko. Ti makadagas kasin, saan lata nga agsardeng dagiti abirat ko, ti panangkan kantyaw da kanya. Saan lang nga dagiti abirat ko? Ure dagiti karuba mi. Dagiti atattao ti aglawlaw mi. Tawagan da ti boy jackpot. Tawagan da kami ti kapet gatas. Mr. Gayuma King. Ha?
Ano dita? Ay, Barok, anyabot yung pakpakan mo, iti kaanakak. Ay, Uncle, kung kunaklaan, nagswerte kang Barok. Siguro agad, Uncle. Ay, nakapsot siguro panagkita ti kaanakak, ani Claudine. Walang Uncle. Ay, saan ka gumurgura ah? Agjojo kag lang Barok. Walang Uncle. Anyan to nga tatila nga di kita andak yaw. Mayat siguro anya. Uray ang angaw dalaeng ako nada kasin ngem masasair man ng tirik na ngem tip pelak laeng tibagik tip pelak tirik na kasin. Kakaasya kamang tirtired tirik na tunggal adda kasta nga ibagbaga ti tattao nang runa iti side ti asawa. Kasano? Lahid nga talaga ti mistiso, mistisa, napipintas, napupudaw, natatarid agong na, nalabatis ti bibibigda. Iti agdama kasinyong ket masikog ti asawa. Madanaganak. Amangan no napigpigsa ti darak, ket tintubunga ti ayan-ayat mi, ken ni Claudine nga asawa, ket kas kanya. Addan to nga tan, di pananguyuyaw, ken panangkankansyaw da, kanyak, ket tijak kayat, ti kabuting kulaunay, ket baka iramraman dan to ti agbalin nga anak mi. Dahil ito ilaunay ti pakarikot ko kasin, iso nga nagtakli lang ti programam, takayat kuman nga maamuan ti kapanunutan nyo, no, anya ti kasasayatan nga aramidek tapno no, maliklikak dagita nga panangkansyaw da kanya, maliklikak mo ti panakasair ti riknak. Tano baka jak makatepel manen, baka no mapunuanak ket makaaramidak tumanen iti basol iti asawa. Ket day talaunay ti likliklikak ka mapasamak. Iso nga kidawak man iti balakad kada kayo kasin. Ayan, nagyaman ang kadagiti nagdengeg ket sabi ko matada na pidot yung adal kada nga pakasaritaak. Nagyaman ak mutken kakasin ti anos ken laing mo anang tedbiag dati nga pakasaritaak. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo nga saan agwapo ngem napudno Ignacio iti Cagayan Valley.